Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, 12 ha pa, 23 nyi, 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ ve awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ 28 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo le, te laˬ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ pon, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ kuiˬ htawˇ, maˇ kuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ ve paw nyi awˬ hk'aw lo laˬ leh teˇ geh g'a gaˇ ha lehˬ la leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh laˇ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yoˬ law k'o, ngaˬ chehˇ kuiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ tehꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ ti Lawˇ ca hk'aˆ lo le, Lawˇ ca hk'aˆ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o, oˇ teˇ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o le, chaw kaˬ lo lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ maˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, co hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw k'o, ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ cawˬ leh, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Laˬ leh yawˇ hui awˬ pon ca ga piˇ la cawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'o yawˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o, chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, g'a gaˬ lehꞈ chehˇ ve le. Chi hk'e le suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ haˍ g'awˇ jaw k'o, shu awˬ pon maˇ suhˍ le. Haˍ g'awˇ jaw ve chaw awˬ pon k'o, suhˍ ve yoˬ. G'a hpfuhˇ g'a hkanˍ jaw taˉ k'o le, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. 23 nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o le, ngaˬ ve a shaꞈ 28 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o laˬ-oꞈ mehˍ. 28 nyi k'oˆ ve chi ve awˬ le, yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi, shawˆ teˇ nyi k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi, nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ-oꞈ mehˍ le, laˬ-oꞈ mehˍ. Chi hk'e le kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo, gaˬ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Lawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.